די נוסח פון על הניסים זאגט מען, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך. לכאורה בניך דיינע קינדער, פארוואס refer ט מען צו די אידישע קינדער דעמאלס באשעפער'ס קינדער, פונקט דא זאגט מען ואחר כך באו בניך. so די בני יששכר ברענגט פון די חידא, ס'איז ידוע אז די יוונים האבן גוזר געווען אויף כלל ישראל, די main focus איז געווען די דריי גזירות, שבת, חודש און מילה. פארוואס דווקא די דריי זאכן? נאר וואס האט געקרענקט די יוונים די מערסטע? ס'האט זיי געבאדערט וואס די אידן זענען זיך מתייחס אז זיי זענען די chosen, די קינדער פון באשעפער. פארוואס זענען זיי די קינדער און די גוים להבדיל זענען עבדים? ס'האט זיי נישט געפאסט אז די אידן זענען די chosen kids פון די אייבערשטער. און על די דריי מצוות זעט מען ווי שטארק די אייבערשטער האט ליב כלל ישראל. מילה, מאכן א בונד איז נאר צווישן צוויי גאר נאנטע מענטשן, צווישן א טאטע און א זון, צווישן א צוויי גאר נאנטע ידידים. ביי א עבד איז נישטא אזא זאך פון מאכן א ברית, פון מאכן א deal, מיט א עבד מאכט מען נישט קיין deals. שבת קודש איז considered שרביטו של מלך, די שטעקן פון קעניג, די special קעניגליכע שטעקן. וואס איז דאס? מנוחה. א עבד טאר זיך נישט באנוצן מיט די קעניג'ס שטעקן, פארדעם גוי ששבת איז חייב מיתה. חודש זעט מען די גרויסקייט פון די פון באשעפער ווי די אייבערשטער שטאלצירט זיך מיט די אידן, ווייל די אייבערשטער באשטימט די חדשים, ראש חודש, די ימים טובים, based אויף וואס די בית דין דא אויף די וועלט זאגט. דאס איז נאר שייך ביי א טאטע מיט א זון. א טאטע האט הנאה ווען די זון גיבט א פסק, ווען די זון decide ט עפעס פאר אים, דאס איז נאר ווען די זון טוט עס, ווען זיין עבד טוט עס איז ער בכלל נישט happy. so די זאכן האט געקרענקט די יוונים זייער זייער שטארק, און ממילא ואחר כך באו בניך, די קינדער זענען צוריק אין בית המקדש, האבן זיי מתקן געווען א רמז פאר די דריי זאכן, מצוות חנוכה, ס'איז אלעמאל דא אין די אכט טעג פון חנוכה איז אלעמאל דא סיי א שבת און סיי א ראש חודש, די אכט האסטו די צוויי זאכן, די אכט טעג חנוכה איז מרמז אויף די שמונת ימי המילה, דאס איז ואחר כך באו בניך לדיר ביתך, איז א מתקן געווען די יום טוב חנוכה, on that note, thank you for listening און א פרייליכן חנוכה.